Sarika hamba yapsong ge tini dipor jorao tini Dugrai kamio amsuke kothor kraikha wate nyobro phakya ge gana gini rok ge amsuk phaili ani jeng khnam ge tini kamio ge belekhinyo kraima bai nok rok kwbangma nok rok no nosto ongbaikha na dinarok video nugui manana iko nok kepla tin kepla tongna nok ring tongbaikha ge tabuk je nok nukhung kepla rok ke borok sorna thiche thangbaikha ponche to sorna thima thangbaikha omo tebo pakha omo pura nok bisingoi ko bongni ceiling bo kwrwi haino singjak pura kepla nok chukti kepla hingke borok ri rok bong nok ni manui rok norbaikha jotono norjak nok khali khlaijak tabuk iko abo jotono kepla amsuke kothor amsuke burung sarik wngwi tongkha afru pano je kothor rok hai burung tamhinai kus kupru baliyo gosi goliliya iko fatar tei nai nok bising bwtui jotono kepla pabai suko khairokmai singsa jasing tongmaisu malik rok bo kapna buya mwnoina buya wng tongbaikha iko borok hingke nok malik bongni nukhung tui naidi pura joto kepla mane khaksa kunar khaksa huijagui tongna phano jaga kwrwikha amsuk abo hingke tei kaisa nukhung obo tebo thangka nari kunphano kwrwikha hasta mane chugya furu hingke tebo himani abo amtwui wng tongkha kwrwini ni jora tebo nosto ongo bongni bo iko plywood ni ceiling rijakni bagui aswk sijakya kahai fatar tui hinkhe nok bising tui aswk sijakya kahai fatar tui hingke pura jotono kepla kunu phanosi kwrwikha hasta naidi bayapsong aswk khairokma singjak chwng nature no payana nature bini muchungtui phaikha khe chwng kunu paya bini ichha moton।